East Asia, Falam ṭong ih caanthannak. Gospel Ca Thianghlim siarnak. Luka tumpi 1, a fate 26 ihsin 38 tiang. Elizabeth ih favun a thlaruknak ah Pathian in vancungmi Gabriel cu Galilee ram Nazareth an timi khua ah a thlah. Siangpahrang David ih tefa sin a simi Joseph thawn ṭhi aw dingih thukamnak a neimi fala hnenah thu pakhat sim dingin a thlah a si. Cuih fala hmin cu Mari a si. Vancungmi cu a hnenah a ra ih, "Na parah daihnak um ko seh. Bawipa na hnenah a um ih thluasuahnak tampi a lo pek a si," tiah a ti. Cuih vancungmi ih thusimmi a theih tikah Mari cu a don a har ngaingai ih a ṭongmi tican cu ziang a si pei tiah mangbang in a um. Cule vancungmi in, "Mari, ṭih hlah. Pathian cu na parah zaangfahnak a nei a si. Fa na vun ding ih fapa na hring ding. A hmin ah Jesuh na sak ding. Mi maksak a si ding ih Cungnungbik Pathian ih Fapa tiah kawh a si ding. Amah cu Bawipa Pathian in a pu David bangtuk in siangpahrang ah a tuah ding ih Jakob tefa sin pawl ih tlunah a kumkhua in siangpahrang a si ding. Amai uknak cu a cem dah lo ding," tiah a sim. Mari in vancungmi hnenah, "Kei cu fala him ka si. Cubangtuk cu ziangtinso a si thei ding?" tiah a ti. Vancungmi in, "Thlarau Thianghlim cu na hnenah a ra thleng ding ih Pathian cahnak huham cu na parah a um ding. Curuangah hi fa thianghlim cu Pathian Fapa tiah kawh a si ding. Na sungte Elizabeth kha na thei a si lo maw? Fa a nei thei nawn lo tiah simrelmi a si nain a tar zet hnuah fa a vun ih atu ah thlaruk a si zo. Ziangtin a si tile Pathian ih tuah thei lomi zianghman a um lo," tiah a ti. Mari in, "Kei cu Bawipa ih salnu ka si. Na sim vek cun ka parah a si ko seh," tiah a ti. Cule vancungmi cun a fehsan. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Leitlun dan tahnak cun thinnak hmaihngalpi ding zianghman kan nei lo. Farah sunzai te men kan si, porhlawtnak uanpi ding zianghman kan nei lo. Jesuh Khrih kan neih lawng hi kan uan awknak um sun cu a si. Jesuh neitu kan si e. Ziangkim neitu kan si e. Jesuh neih hi kan hrangah a sunglawi bik e. Nunnak a pawl kan ṭhum awknak Bawi a si. Leitlun dan ih tahnak cun milian miṭha suahman neimi an si. Leitlun dan ih thlirnak cun hmelṭha ruangṭha bualvan ṭha bik an si. Hmanseh vanlam siar dan cun Jesuh neitu mi van ṭha bik kan si. Jesuh neitu kan si e. Ziangkim neitu kan si e. Jesuh neih hi kan hrangah a sunglawi bik e. Pathian nung kan nei. Jesuh neitu kan si e. Siangkim neitu kan si e. Jesuh nei hi kan hrangah a sunglawi bik e. Minau tak pawl kan ṭhum awknak Bawi a si. Jesuh neitu kan si e. Siangkim neitu kan si e. Jesuh nei hi kan hrangah a sunglawi bik e. Minau tak pawl kan ṭhum awknak Bawi a si. Minau tak pawl kan ṭhum awknak Bawi a si. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. Leitlun hmuntin le ramtin ih mai umnak cio ihsin RVA a rak ngaitu Khrihfa zumtu u le nau, ṭunghmun hardam tein nan rak um cio maw? Tuihni khal le Pathian ih Thlarau cun lo umpi in thinlung hnangam daihnak thawn tikcu le caan a hmang theitu si hram uh, tiah duhsaknak lo hlan in cibai ka run lo buk. Tuihni December ni 8 kan thleng thei leh sal, lam in hruaitu Pathian cu thangṭhat si ko seh. December ni 8 ni cu in runtu Bawipa Jesuh ih nu sual hram nei lo ih a semnak puai ni a si. Ca Thianghlim kan siar dingmi Semtirnak bung 3 cang 9, cang 15 ihsin 20, Efesa bung 1 cang 3 ihsin cang 6, 11 ihsin 12, Luk bung 1nak cang 26 ihsin 38, himi sungta thawn hlawm awknak kan run nei ding. Semtirnak sung ih kan hmuhmi ah, bung 3 cang 9nak, Pathian in Adam a ko. Pathian in Adam cu a umnak ding hmun a remsakmi Eden hmuan ih a um lo tikah Pathian in a ko sal. Kan sualnak ruangah kan umnak ding hmun in remsakmi van Eden ih um thei lo ding dinhmun ihsin Adam pahnihnak a simi Jesuh in in ko kir sal. Cang 15 ihsin cang 20, Pathian in cawhkuan a pek. Evi le Adam cu an nun sung hmuahhmuah harsa zet in an nunnak caan hmang dingin Pathian in cawhkuan a pek. Leitlun dan ih harsatnak phunkim kan ton tik caan ah na thanau hrimhrim hlah. Kan Pathian ih khuakhannak a si tiin lungawi tein cohlan hna thiam uh si. Cang 15nak ah a hleice in kan hmuhmi nunau nu le rulpi cu san bikhiah khal um loin tesinfa san tiang ral aw dingin Pathian in thu a pek. Curuangah rulpi asilole Satan le nunau nu ih tesinfa a simi Khrihfa pawl cu do awknak cat bang loin a um ringring. Thuphuan bung 12 cang 17nak ah rulhreng cu nunau nu parah a thin a heng tuk ih nunau tefa pawl Pathian thukam a thluntu le Jesuh ih phuanmi thutak a rinsantu hmuahhmuah do dingah a pok lala a ti. Curuangah rulpi cu cat bang loin ral a tho ringring tinak a si. Sihmansehla Adam pahnihnak a simi Jesuh Khrih ih thinglamtah ahcun rulpi cu a sungta riai. Curuangah Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin nehtu kan si. Cuih ral in nehsaktu pa ih thawhkeh dan cu hitin a si. Luke bung 1nak cang 26 ihsin 38. Pathian ih forhfialnak vekin vancungmi Gabriel cu Galilee ram Nazareth khua ih a ummi Mary hnenah, "Fa na vun ding ih fapa na hring ding, a hmin ah Jesuh na sak ding," ti a si. Cutikah Mary khal milai a sinak in a don a har ih vancungmi cun ṭih lo dingin le Pathian a hnen ih a um thu a sim. Mary khal cun, "Kei cu Bawipa ih salnu ka si. Na sim vek cun ka parah si ko seh," tiin a cohlang. Mary in a cohlan le veten a sungah in runtu pa cu um a thok. Curuangah ral in nehsaktu Jesuh ih unau lo le Jesuh ih rualpi, Jesuh Khrih a zumtu pawl in leitlun ih runnak thuthang ṭha a rak cohlang hmaisa biktu Jesuh ih nu cu kan nu a si ve ih ruangah Pathian vek ih biak ding cu si lo hmansehla upat sunloih ding a phu hrimhrim a si, tiin Khrihfa pawl in sunloih a sinak cu a si. Kannih khal, "Ka Bawipa ih nu," tiih ti thei ve ding ahcun Thlarau Thianghlim cotu si kan ṭul. Luke bung 1 cang 41 ihsin 44 ah Elizabeth cu Thlarau Thianghlim in a khat ih ring zet in a au. "Nang cu nunau hmuahhmuah lakah a thluasuak bikmi nunau na si. Na hrin dingmi fa khal hi thluasuahmi fa a si. Ziangahso ka Bawipa ih nu in kei vek tla hi i hung len duh?" tiin Elizabeth in a ti. Elizabeth vek ih Thlarau Thianghlim co thei dingin thlaza cam cio uhsi. Kan Lairam ah Khrihfa kan sinak hi a rei tuk hrih lem lo ih, Khrihfa kan cannak lungawi thu sim in kawhhran tinkim in Jubilee kan rak tuah ṭheu. Kawhhran kan dinnak kum 50 Jubilee, kum 75 Jubilee, kum 100 Jubilee ti vekin maw kan tuah tikah kawhhran a dintu pawl ih hmin le zuk pawl siseh tar in kan upat in kan sunloih. Anmah cu mual in liamsan in an ruhro hman hmuh ding um nawn lo hmansehla kan hngilh thei lo. Hi pawl hi sunloih tlak an si. Ziangahtile anmah pawl ruangah Pathian faate kan can thei venak cu a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in a liam zomi kum 2000 hlan ihsin hi leitlun ah Khristian ram din dingin Pathian ṭongkam cohlang in le Khristian sinak a la hmaisa biktu Nu Mary hi upat sunloih cio uhsi. Khristian hmuahhmuah ih kan nu a si. Amah thawngin leitlun ah Khristian a dinnak kum 2000 Jubilee dar tla kan tum thei zo. Mithianghlim Elizabeth vekin ka Bawipa ih nu tiih kan kawh thei venak dingah Pathian ih Thlarau Thianghlim in in pawlkom ve hram seh. Hotang kan tang in bawmtu ding, so hnen talin an um ding tiin kan cuan. An um si lo, in bawm theitu, mangbang le thinhar in kan cal kan dom, kan au a lak lo, Bawipa ih hnen ih a tikcu te ih cangvai ṭheutu Pathian. Hallelujah, rinum Pathian a tlai dah lo. A hmin sunglawi kan thangṭhat ding, mikip hnenah kan tlangzarh ding, kan mualpho siang lo ih in cawmtu Pathian a si. si lo, kan thlen sawn ding, kan ṭulsammi, kan dinhmun hmuah thei thluhtu Bawipa ih hnenah ziangkim ti thei a cak Pathian a tlai dah lo. A hmin sunglawi kan thangṭhat ding, mikip hnenah kan tlangzarh ding, kan mualpho siang lo ih in cawmtu Pathian a si. A tlai a bang nain a tlai dah lo, a tikcu te ih cangvai ṭheutu a si. Hallelujah, a hmin thangṭhat in um ko seh. Elijah cawmtu Bawipa Pathian, nuhmei nu ih harsatnak hmuah bawmtu Pathian, an ṭulsam bang ziangkim petu, mangbang le vansang an hai pawl ih Pathian, an hnen thlen aw, na ṭulsammi, na hlawhsam ve dah lo ding Bawipa ih hnenah a lo run ding, a lo bawm ding, a tlai dah lo. A hmin sunglawi kan thangṭhat ding, mikip hnenah kan tlangzarh ding, kan mualpho siang lo ih in cawmtu Pathian a si. A tlai a bang nain a tlai dah lo, a tikcu te ih cangvai ṭheutu a si. Hallelujah, a hmin thangṭhat in um ko seh. A hmin sunglawi kan thangṭhat ding, mikip hnenah kan tlangzarh ding, kan mualpho siang lo ih in cawmtu Pathian a si. A tlai a bang nain a tlai dah lo, a tikcu te ih cangvai ṭheutu a si. Hallelujah, a hmin thangṭhat in um ko seh. Hallelujah, a hmin thangṭhat in um ko seh. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. December ni 8 ni cu sualhram nei loin a semmi Bawinu ih puai ni a si. A thu a tawi zawng in ka run sim ding. Minung pawl kan sualnak ih luatnak ngah dingah leitlun ih rung ṭum dingmi Jesuh Khrih ih rundamnak ih tel ve dingah Pathian hnenin thluasuah a hleice in a ngahtu Fala Thianghlim Nu Maria cu sualhram nei loin a semmi a si, tiin Pawlpi in a zum. Hi zirhnak cu Baibal Ca Thianghlim le Pawlpi ih thuanthu parah a um, tiin Pope Pius a pakuanak in cafang thawn sim theih lo tlukin a tummi upat tlak le sunloih tlak Pathian, tiah kum 1854 December ni 8 ni ah a rak than. Nunau Thianghlim Maria le Satan lakih remawk lonak thu khal Semtirnak a tumpi 3, a fate 15 sungah nunau nu thawn ka lo ral awter ding ih nan tesinfa tiangin nan ral aw ding, na lu a lo subek ding ih nangin a kedil na cuk ding, tiin hlanlaipi ihsin ṭongkam a rak um. Cuih ṭongkam cu vancungmi in Bawinu hnenih thu a thannak, vancungmi cu a hnenah a ra ih, na parah daihnak um ko seh, Bawipa na hnenah a um ih thluasuah tampi a lo pe a si, tiin Luka a tumpi 1 a fate 28 ah fiang zetin kan hmu thei. Luka a tumpi 1 a fate 42 khalah Elizabeth cu Thlarau Thianghlim in a khat ih ring zetin, thluasuah bikmi nunau na si, na hrin dingmi fa khal hi thluasuahmi fa a si, tiin a hngetkhohter sinsin. Kum zabi a lai hrawngah Bawinu Maria sualhram nei lo ih a suahnak pawl kha biaknak lam mifim pawl karlakah a thupi bikin elawknak a rak cang. Bernard le Aquinas le vekin hminthang zetmi a dang biaknak lam ih mifim pawl le mithianghlim Dominic ih tlawngin Nu Maria cu sualhram nei loin a sem tiin an rak zummi a si. Cumi pawl ih an ruahnak pawl cu dodal in Duns Scotus vek ih mithianghlim Francis ih Yati kaing sung tlawngta pawl khalin Khrih Jesuh ih Bawinu cu sualnak nei lomi a si, tiah an rak zum. Kum 1854 ah Pope Pius a pakuanak in an elawkmi thawn pehpar in leilung pumpluk thawn a pehparmi Jesuh ih rundamnak hnaṭuan ih a telmi Bawinu Maria ih naupainak cu Pathian ih Bawinu in a telnak a si ih sualhram nei loin a semmi a si, tiih a than hnu lawngah cuih elawknak a rak um nawn lo. Hi zirhmi pawl thawn pehparmi ih a duhsan kha kum 1858 Lourdes ih langnak a hmuhmi Bawinu ih langnak in an ngahmi a si. Cuih langnak a hmutu Bernadette in Bawinu ih hmin a suh tikah Bawinu in, "Keimah cu sualhram nei lomi Bawinu ka si," tiah a rak sim.